Siahcun caan ṭha caan duhnung a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Chim cio cio ah hin a chimtu caah cun a nuam tuk lem lomi cu peknak kong chim hi si. A ngaitu ca zong a nuam lo. A ruang cu a hlei in US hi phaisa kong ti bantuk ngandamnak kong ti bantuk hi cu sensitive ngaimi a si tikah khin lahkhah kong ti bantuk te hna khi i hal zong i hal hlah u tiah kan timi ngandamnak kong zong nangmah theihpinak te lo ahohmanh nih na record in zoh kho lo ti te hna khi a si tikah phaisa kong peknak kong a chim tikah hin mi cheukhat ca ngeih zong nuam lo kho men natein kan chim voi hra Jesuh Khrih nih hin a chim cemmi ai telmi cu hell kong chawva kong he chimmi ah tampi ai telmi si. Curuangah chawva hi zeitindah a kan hrawk khotu zong si, Bawipa nih khuaruahhar in a hman khawhmi zong si caah hin tutan zong hi a voi thumnak series pathumnak zumtu le sian pekchanhnak tiah timi kha kon thim ṭhannak si. Pathian ṭihzahnak he a dir kho paoh kan dir lai i Cathiang ka hon rel lai i Korin cakuat pahnihnak a ngan pakua a hme paruk in pahlei nga tiang ka hon rel lai i cun hohmanh ṭhu loin thla ka cam tikah thla ka cam lai ka cam dih hun kan ṭhu te hna lai. Korin cakuat pahnihnak a ngan pakua a hme paruk in 15 tiang. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Pathian nih cun nan herh leng tiangin an pek khawh ko hna. Cucaah nanmah ca i nan herhmi caah khan nan i zat tiangin nan ngei zungzal ko lai i thil ṭha tuah nan duhmi ca i nan herhmi caah khan a zat leng tiang hmanh nan ngei ko lai. Cathiang nih siang ngaiin sifakmi kha a pek hna, a zaangfahnak cu zungzal in a hmun a ti bang khan a si lai. Cun thlaici tuhtu thlaici a petu le ei awk rawl a petu Pathian nih cun nan herhmi thlaici vialte kha an pek hna lai. Nan siannak chung khan theipar tampi chuahter awkah amah nih cun a ṭhanter lai. Zeitik caan paoh ah minun siang nan si khawh nakhnga Pathian nih cun a za in an rumter zungzal hna lai i kan sinin an hmuhmi nan laksawng ruangah khan Pathian cu mi tampi nih an lawmh lai. Zeicahtiah nan tuhmi nih hin Pathian mi hna an herhbaunak lawng kha a bawmh si loin Pathian sin i chimmi lunglawmhnak bia tampi zong kha a chuahter. Hi nan tuahmi nih a langhtermi thawng hin toidor tein a bia nan rak ngaih le Khrih thawngṭha nan rak i tlaihnak kongah zumh awk tlak tein nan rak um kha an hmuh tikah Pathian kha an upat lai. Cun an herhbaunak bawmhnak ca le zapi ṭhatnak ca i siang ngaiin nan rak thawhmi ruangah khan Pathian cu an lawmh lai. Cucaah Pathian nih tam khun in an pekmi hna a vel ruangah khan nan ca i thla an cam tikah nanmah ngaih buin an cam lai. A sung tukmi laksawng caah hin Pathian cu lawm ko sih. Cathiang thluachuah ang petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Asiahcun tuchun kan chimmi hi a donghnak a si peknak kong ahcun i series pathum kan chim a tlangpi kan chimmi cu Korin a ngan pariat le pakua chung in kan chimmi si. Kan hon lanhtakmi um sihmanhsehlaw kan lanhtakmi kong ahcun khat khan Jerusalem i ummi Jew miphun zumtu hna harnak pamnak an tonmi ruangah Paul nih takhan fan a kawl i cu ahcun tutan hi Korin Khrihfabu sin a hon phak a si. Le hi bia hi chimmi si i kan hon lanhtakmi ahcun Titus kan hon thlah lai i Titus khar Titus le cun Khrihfabu kip i thawngṭha chim ah minthang mi hna kan hon thlah hna lai i kha hna sinah khan kha fan nan rak kholhmi kha nan rak pek hna lai. Cucaah an rak rat tikah maw timh lo pin rak um sual lai u timh cia tein rak um u law kan rak kan chim thiammi hna nan kong kha tutan Titus le kha zum hruaitu hna an rat tikah tlamtling tein an kut cungah nan rak chiahnak lai kan in nawl hna ti kha a karlak i kan hon lanhtakmi kong si. Le kan rak cawn ciami kong ah hi sermon pathum chungah hin principle pahra sile kan cawnmi pahra point pahra chim kai tim. Tuan deuh ah paruk si tu ni ah pali si lai. Hi pahra hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi pekchanhnak kong ah a tling ngai rua ti ka ruat i hi pahra hi na nunnak na nunpi si ahcun pekchanhnak kong ah na fiang ngai ngai tiah zumhnak ka nei. Cucaah hi pahra hi van chim ṭhan ka duh i kan cawn cemi paruk chungah a pakhatnak cu mah zawn lawng i ruahnak lungput si loin midang zawn a ruatmi nih cun. siannak lungput kha a ser tiah kan ti. Midang zawn i ruatmi cu a siangmi an si. Midang zawn na ruah le cangka in na nunnak ah a ra colhmi cu siannak kha a ra colh ti kha a ngan pariat a hme pakhat pali kar ah kan zohmi si. Cun pahnihnak kan, kan zohmi cu aho ta dah ka si ti kha a fiangmi nan si kan si si ahcun aho caah dah ka pum hi siseh ka nunnak siseh ka ngeihmi vialte zong hi aho caah dah ka pek awk a si ti kha kan fian awk a si ti kha a hme panganak a ngan pariat hme panganak kan cawnmi si. Pan pathumnak kan cawnmi cu zumhnak ah Korin pawl nih thlarau laksawng ah hechat ti ai zuammi nangmah nang keimah thlarau laksawng ngan ti ai zuammi pawl an si. Kha bantuk zumhnak ah ka tling ko ti ai timi nih cun peknak zong nan tin hau ti kha. Sa ka piangthar ka piangthar tiah ti thlacam ṭhawn ah nai chim thiam ngai midang zong nan chim thiam ngai rawl ul lei zong ah nai chim thiam ngai midang zong nan chim thiam ngai thil dang dang i peknak zong ah an in chim thiam ngai nai chim thiam ngai ko ṭung i peknak ah na khiar ṭung a si si ahcun na piantharnak hi ruah ngai hau. Curuangah zumhnak ah mitling ka si tiah timi nih cun peknak zong ah a tlingmi si hau ti kha pathum kan cawnmi si voikhatnak ah. A voi hinak ah palinak kan cawnmi cu siannak kan timi cu thlarau thlarau lei ah test a kan petu bantuk a si i dawtnak lungput taktak a ngeimi nih cun a siang hrimhrim lai cucaah a sian lo si ahcun thlarau lei in sorry midang cungah dawtnak taktak a neih ko si ahcun a siang hrimhrim lai i dawtnak le siannak a kal ti lo ahcun a thlarau nun ah khan zei kan ti lai camipuai sung ti bantuk kha palinak kan cawnmi si. Cucun pali point panganak kan cawnmi cu zeizah dah kan pek khawh timi amount kha si loin zei bantuk lungput in dah kan pek ti kha Bawipa nih a zoh taktakmi a si ti kha panganak kan cawnmi si. Cun paruknak ah zumtu a simi Khrih ah na rualchan na cingla na chungkhar a simi hna herhbau ngai in ei awk, din awk, fenh awk, umnak ṭha te a ngei lomi um lio ah nang a hleihluat tuk i a ngeimi si si ahcun kha a si awk hrimhrim a si lo e. Zumtu hna cu bantuk chambau ngai ummi kan hmuh ko hna si ahcun kan pek hnga ding hrimhrim kha moral duty tiah ka timi zumtu pakhat simi a tuah ding hrimhrim a ṭuanvo a si ti kha paruknak kan zohmi si. Tuchun ah hin pali kan zoh ṭhan lai. Cu pali cu pakhatnak ah na tuh bang na zun lai ti si ko. Na tuh bang na zun lai. Point pakhatnak kan zoh dingmi le a tlangpi cun point pasarihnak simi. Tuni kan zoh dingmi pakhatnak. Na tuh bang na zun ko lai. Ka zawn mino pawl zong kha ṭha tein rak ngai ulaw zaangfahnak tein nanmah caah hin rethei ngai mirang ca in ka tuahmi si. Cun pariatnak le point pahnihnak ah kan chim duhmi kan chim dingmi cu kan pek duhnak le kan pekmi vialte hi Jesuh Khrih le a mi hna kan dawtnak in a rak luang dingmi si ti kha. Na pekmi siseh, pek duhnak lungput na hon ngeihmi zong kha khoika dah hon luan dingmi si ti si ahcun Jesuh Khrih na dawt taktak ruangah le Jesuh Khrih nih a thisen in tanhmi hna na unau hna na dawt taktak hna ruang i a ra dingmi si ti kha pahnihnak kan zoh ding a si. Pathumnak ah miding cu a siang hrimhrim lai ti kha pathumnak ah kan zoh lai. Miding cu a siang hrimhrim lai. Palinak a donghnak bik kan zoh dingmi cu cu kan siang kan timi kan pek kan timi vialte i ai tinhmi cu Pa Pathian Fapa Jesuh Khrih thawngin sunparnak a hmuhnak hnga ding caah a si lai. The purpose and goal kan purpose le goal cu zeidang ruang si lai lo. Cuzah ka thawh khawh kan nih khua nih cuzah kan thawh timi min ṭhatnak kawlnak caah si lai lo. Tuni ka chim dingmi nih hin atu lio nan thawhmi ko le kan thawhmi cio zong hi kan lungput tampi langhter lai i zei lungput dah nan pek i aho dah aho nih dah sunparnak a co timi nih khan nan peknak hi Pathian sin a phanmi peknak ma si asilo a ping i kan mi peknak dah si ti zong tampi langhter lai. Cutu ni kan i ruah dingmi si. Kha pakhatnak na tuh bang na zun lai ti hi nai zong ah khan pastor le rianṭuanṭi hawi hna zong lai phungthluk ah hin na tuh bang na zun lai timi hi ai pehtlaimi nan theihmi um maw hong ka bawm tuah tiah ka ti hna i kan senior zong nih ah ka thei bak lo ti ukcung pa zong nih ka thei bak lo ti siamawng zong nih ka thei bak lo ti kawnyel pa nih khan a van tial le phungthluk ngaingai si lo sermon phun khin van tial le ka van lak piak lem ti lo phungthluk phun kha ka chim duhmi si cun lai phungthluk zong ka kawl i online ah khin ho dak min ka van philh sual lai phungthluk 333 a tialmi ka rel dih cikcek i Cu ahcun na tuh bang na zun lai timi phungthluk phunphai khi kan neihmi um lo tiah ka ruah. E sihmanhsehlaw tuni kan cawn dingmi point pakhatnak i chim ka duhmi cu na tuh bang na zun lai ti kha si. A hme paruknak zawn ah hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn, tampi a tuhmi nih cun tampi zun tawn. Hi ahcun zei ruang ah dah Paul nih hin thlaici kong hi a lak ti si ahcun amah Korin Khrihfabu siseh kha lio chan hrimhrim cu cinthlaknak mibu an rak si. Cinthlaknak zeizong vialte kha seh um rih lo, tuchan bantukin technology um rih lo tikah cinthlaknak he ahohmanh i hlat awk a ṭha lo. Aho paoh phundang chim ahcun dum a neimi lawng te an sinak si. Tuchan Pathian zaangfahnak in US kan ra i dum neih hau lo tein a nung khomi lawng te kan si. Atu dum kan tuahmi khi cu samsikhah lei in kan tuahmi khi si. Tutan ah dum tuah loin vai ah dum tuah lo cun ka thi bak lai timi nan um lai ka zum lo. Sihmanhsehlaw kha lio ahcun dum le lo an neih lo si ahcun ei awk laknak ding a har ngai. Cu ruangah nifatin te an tonmi an theihmi kong he pehtlai in Paul nih a lak piak hna si. Peknak kong. Le a fiang ngai komi cu thlaici pakhat na tu ahcun zeizatdah ka hmuh awk si ti kha na theih ko. Pahnih tu zeizatdah ka hmuh awk si ti kha na theih ko ti kha fiang tein cawnpiak hna si. Le cu te cu an ca tahchunhnak lak piak hna. Thlaici tlawmte tuhmi nih tampi zun ding kha ai ruahchan awk si bal lo e. Thlaici tampi a tuhmi nih tlawmte lawng ka zun awk si ti kha a ti awk zong si ve thai lo ti kha. Cun mah cu thlaici kong he a lak piak hna pinah cun hika cun Paul nih a chimmi hi philh hlah u tiah a von timi thlaici tlawmte kong tiah timi hi anmah Jew miphun pawl i cawnpiaknak phungthluk bantuk ah asilo Israel mi hna cathiang ah cathiang ah phungthluk tampi um. Cu cu atu ka van ṭialmi kha van rel ta hmanh hna lai phungthluk bia kan tuh bang i kan zunnak pawl kong. Pathian nih hin van le vawlei a ser tikah hin hihi a rak ser chihmi si. Hnadai tein um ko. Miṭhalo cu dantatnak hmu lo in um lai lo. Sihmanhsehlaw miding hna le an tefa hna cu an luat lai. Ṭhatlonak a tuahmi nih dantatnak a hmuh hrimhrim lai. Hmuh lo awk a ṭha lo. Mah kha phungthluk bia a si. Mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsih in a ummi herhbaunak lawng kha aa miak ko. Nun va siang na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Hika zawn hi midang kha ti va toih hna law nang zong toih na si ve lai tiah a letmi Baibal sang zong um. Dinlonak thlaici kha na tuh ahcun harnak kha na zun ko lai. I fungfek kha na theitlai a si lai. Siannak lungthin a ngeimi cu thlua a chuak lai. Zeicahtiah a rawl kha sifakmi a hrawm hna. Midang tlaknak caah khor a comi cu cuka ahcun amah a tla lai. Midang nenhnak caah lung a hriltu cu lung nih cun amah cu a nenh lai. Le phungthluk bia chungah kan tuh bantukin kan nunnak ah kan hon zun lengmangmi kong kha fiang tein a ṭial cangmi a si. Cu zong thlarau le ka chim tawn. Kan pian thar hlan Pathian dawtnak kan theih hlan ah kan pum kan duh paoh kan hrawk i Pathian dawtnak kan theih hnu in rawl cu dah kul lai ka dam lai ti phun kan i ruahmi le anih nu nih pa nih ka dawtnak ka dam lai tiah kan timi khi a dik lomi si. Na rak tuhmi kha na zun hrimhrim a hau. Zei ruangah Pathian nih vawlei van vawlei a ser ah a rak tenh chih cangmi a si. Mi zeimaw cu damnak nan hmu taktak ko lai. Khakha cu exception a si i phungthluk bia cu ka chim bantukin a cang pengmi kha chim duhmi si loin a cang lengmangmi kha chim duhmi si tiah ka ti cang kha mu. Phungthluk bia kan rel tikah. Cun Salm 126 panga panga paruk zongah mitthli he thlaici tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭah bu in thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang phal in put in an rak kir lai. Paul nih hin hi cakuat a ṭial ah hin Salm he a rel ti fiang tuk. Phungthluk bia he rel ti fiang tuk. Cucaah kha vialte a relmi Pathian bia a theihmi vialte kha Korin Khrihfabu sinah hi philh hlah u, thlaici tlawmte tuhmi cun tlawmte lawng a zun lai i tampi tuhmi cun tampi zun ko lai ti kha. Thlarau lei hrimhrim zongah Galati paruk pasarih pariat ah Paul nih a kan timi cu nanmah le nanmah i hleng hlah u, ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha pek ko lai. Bawipa in sunparnak co ko seh. Nihin ni ah sualnak vawlei tisa ai nuam peng na si si ahcun na pum nih a tuar lai pinah Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawipa si tiah co manh lo na thih si ahcun hell ah tling cikcek tein na tuar ṭhan fawn lai. Na zun dih cikcek lai. Ahohmanh ruat dingmi kan um lo. Cu Paul nih ka cun peknak kong he pehtlai in a chimmi Na tuh bang na zun lai timi kha si. Taksa zong kan zun lai i thlarau zong kan zun ko lai. Pathian nih van le vawlei a ser ah a ser chihmi si cu. Cu ruangah tuni zong sports Sunday a si i khatlei kam ah cun Eden pa nih sim kha sport tuah cu i dawhnak tiah timi kha damnak tiah timi kha Bawipa nih vawleipi ser ah cause and effect timi a ser chih i Na pum dam na duh si si ahcun thlacam len hau lo. Na pum dawh na duh si si ahcun na eidin ṭha tein va zoh. Exercise ṭha tein va tuah. Na dam hrimhrim ko lai. Tu si lo, kanmah bantuk staff pawl bantuk voksa ram ngai. Exercise tuah le huam lo. Cui Pathian sin damnak hal cu lih si cu mah le mah i hlan si. Khakha Bawipa nih van le vawlei ser ah ser chih cangmi si. Kha ser chih cangmi, a tenh chih cangmi kha thlacamnak in va let ter lengmang ding in timh ning si lo. Taksa he thlarau he Bawipa nih a ser chihmi si. Kan tuhmi hi kan zun hrimhrim lai. Nihin ni ah sual ngaihchih lo i a rami kan um si si ahcun hi na sualnak hi tling cikcek in na zun te lai ka zun te lai ti kha kan philh lo ding zongah chim ka duh i misiang a simi cu Bawipa nih an philh hrimhrim hna lai lo. Na pekmi zah kha Bawipa nih thlawn chuah ko lai. Thlawn chuah hrim lai. Na kut na samh sian zah kha Bawipa nih kut a samh ve lai. Na kut na tum deuhdeuh Bawipa nih a kut an tum kanh deuh ve lai. Cu Bawipa nih a ser chih cangmi al awk a ṭha lomi si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah pek duhnak lungput kan ngeihmi siseh kan pekmi vialte hi Jesuh Khrih kan dawtnak ruangah le a mi hna kan dawtnak ruangah a si awk a si. Kan Pathian hrimhrim hi dawtnak Pathian a si ti ka chim cang. Tuzing i praise worship kan sakmi a fungkhatnak bik kan sakmi Jesuh Messiah timi ka lung a si ngai lo a si lo ngaimi pakhat cu Pa Pathian nih siang lo ngai in fapa kan pek timi kha si. Bible ca siang lo ngai in Pathian nih fapa kan pek timi kan hmu bal lo. Kha ca kan chim voi hra hla kan phuah tik zongah cathiang hai kaih ma kaih lo ti kan zoh lengmang hau tiah ka timi kha. Ca kan sakpi hna khan siang ngai in fapa kan pek ti ka sak cu lo kha ka telh duh lo. Hi ruangah siang lo ngai kan ti khan Pathian thinlung pui kha ko a si lo ning kan puh cang cu a siang tuk Pathian ka a siang lomi kan lawhter cu a siang tuk Pathian si kan biakmi pa Pathian a siang tuk Pathian a si a sian tuk caah a ngeihchunte a kan pe siangtu Pathian a si cu ruangah Johan thonghra pathum hlei ruk ahcun vawlei a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek tiah ti cucaah cu dawtnak nih cun lawmhnak thinlung put kha chuahter i cu ai lawmmi hna lawmhnak he mi a pe ve hna cu Pathian nih a dawt hna tiah ti. Cucaah nanmah le nan lungthin nan thleh ning cio ah khan rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Midang ca Jerusalem ram i Jerusalem khua i harnak a tongmi zumtu hna ca i thawh kan fial hna tikah hin hnekchom in mi nih ka min an hmu la lo i ka ningzak sual lai tiah hnekchom in na pek si si ahcun sorry bak si. Laimi hi kan culture hi honor and shame society tiah kan ti i i mualphohnak silo sile khi khi i thangchuahnak society kan si tikah khin ningzah lai kan phang tuk. Cu ruangah thinlung ah um bak lomi kha mi nih an ka nih sawh sual lai, khua mi nih an ka zoh beh sual lai tiah mi do caw zong pek ngammi kan si. Result a va chuahpimi cu ṭha maw ṭha tuk maw teh. Sihmanhsehlaw hi cathiang cun ai kalh bak mi si. Hnekchom mi nih an ka neh sawhsawh lai ti phan chom si ahcun dawtnak lungput in rami si lo. Lawmhnak te na pekmi si ti lo. Cu ruangah na thinlung ah dawtnak taktak na pek ahcun amen. Lunglawm te na pek khawh ahcun amen. Cu pahnih ai tel lo si si ahcun cu na pekmi cu a tingcotu ca cun ṭhahnem maw ṭhahnem ma teh. Rianṭuantu ca ṭhahnem maw ṭhahnem ma teh. Sihmanhsehlaw na nunnak ahcun Bawipa nih hika a chimmi he cun ai, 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 ai kalh cang ti kha chim ka duhmi a si. Cu ruangah zumtu simi nih kan pek tikah hin dawtnak hin a rat awk a si. Cu dawtnak kan timi cu Pathian kan dawt ruangah le a mi hna kan dawt ruangah a si awk a si. Johan thawngṭha 13 34 35 zongah Jesuh Khrih nih nawlbia thar kan pek hna i pakhat le pakhat i daw tiah a kan timi kan si. Cucun zumtu Khrihfa hi midang he kan i dannak cu pakhat le pakhat dawtnak kan ngeihmi le kan ngeihmi kan i cheuh sianmi le midang ca i kanmah paw ca si zongah midang ca midang pi mising pi thisa cun kan i pehtlaihnak um lo natein Jesuh Khrih kan unau an si ruangah kan ngeihmi kan hei cheuh duhmi hna khi cu dawtnak kan langhtermi kha midang he zong kan i dannak a si. Cucaah kan pekmi hi dawtnak in a hun semmi le lunglawmhnak in tuahmi a si awk a si. Cu bantuk minung hna cu Pathian nih a dawt hna tiah timi a si. Pathian nih dawtmi si na duh si si ahcun cu si le Pathian nih dawtmi sinak tampi lakah pakhat aa telmi cu siang tein le lunglawmhnak he a pemi kan sinak an si. Kan Pathian cu dawtnak a si. Cu Pathian ka zum a timi hna nih kan pek tikah hin dawtnak in a rak rat awk hrimhrim a si ti kha Pathian ak chim duh. Pathumnak, miding cu misiang a si. Miding cu misiang a si. A hme pariat lang hlei tiang van rel ta ning law Pathian nih nan herh leng tiang in an pek khawh ko hna. Cucaah nanmah ca i nan herhmi caah khan nan i zat tiang in nan ngei zungzal ko lai i thil ṭha tuah nan duhmi ca i nan herhmi caah khan a zat leng tiang hmanh nan ngei ko lai. Cathiang nih siang ngai in sifakmi kha pek hna, a zaangfahnak cu zungzal in a hmun. Kha Cathiang nih tiah hon timi a hon lakmi kha Salm 122 relnak pakua ta a lakmi si. Hika zawn i a zaangfahnak cu zungzal in a hmun, sifakmi kha a pek hna tiah timi hi pa hi Pathian a chim duhmi si lo. Pathian kong si lo hi. Salm 122 va rel u law mi zei kong dah a si ti si ahcun miding pa kong a ṭialmi si. Miding pa kong. Miding a simi cu an siang ti kha Cathiang a chim duhmi si. Cuti ka ti tikah a siangmi paoh kha miding mi si tiah ka ti fawn lo hi ai ai dang cu. A siangmi paoh kha a dingmi si tiah ka ti hna lo. Miding a simi bak tu cu an siang ti kha chim ka duhmi si. Phundang chim si ahcun keli nei paoh hi sorry caw paoh nih keli in nei ti cu a hmaanmi su. Then keli nei paoh caw an si tinak si lo cu rang zong nih keli in nei ko cu. Khi bantuk pungsan khi si. Le zumlotu zong siang maw siang tuk mate peknak ah zumlotu tuk tampi kan tei cu. Sihmanhsehlaw zumtu ai timi miding Pathian miding hna cu an khir lo kho hrimhrim. An siang. Sian a hau. Kan sian a hau. Cu kan sian tikah miding kan sinak tehte a langhtertu si. Le kan theih dih ko cu teh. Misiang pawngkam um cu nuam tuk cu. Atu ah hawikom tampi nan nei kan nei cio. Kha, capo biatak pah zong chim ka duh. Misiang hawikom nei cu nuam tuk cu. An caan, an chawva, an thiamnak, an hmurka. Ai siangmi hawikom nei cu nuam tuk. Kha bantuk hawikom cu thlah thlah lo ding. Nabal tein a khiarmi hawikom pawl cu nan nan pawng um har tuk. Kan pawng um har tuk. Caan zong ai siang lomi, hmurka zong ai siang lomi, chawnh mi nih van chawnh lawngah hawikom nih chawnh lawngah mi chawnh hmangmi pawl. Hawi le kom nih lawmhnak ngaihchiatnak ton zongah caan zong sian lem lo, chawva zong sian lem lo. Cu mi nih hawikom si fawn. Kha bantuk kha kan um sual si si ahcun nan sualnak i ngaichih ti chim nan hau men lai. Le chim duhmi cu misiang mi pawng um cu nuam tuk. Ho paoh nih kan theih dih mi si. An min cu ka chim lai lo. Ati an tuahmi cu ka chim ko lai tu nan nan pum ko kan theih ko hna. Nikhat cu ka inn bak an rak ka leng. An rak ka leng i kha ni kha pumhnak ah chungkhar kan chungkhar zarhpi zan si atu kan fapa hniang chuah hlan si kan sang ah khin kan chungkhar in chungkhar pakhat sinah pumhnak kan tuahpi tawn hna. Len kan duh ti si. Ah si tak e. Kha rak ka hngak rih ne tu hi chungkhar kan pumhpi hna kan rak lawi la ka ti zan pariat pakua hrawng ah rak leng. Rak leng kan ṭhu bia kan i ruah i a ka timi cu zei si lo Sivan kan hnu ah khan cauk cawk na duh ngaimi na um rua le kan nu nih Sivan nih cauk cawk duh ngaimi um ko rua le a cawknak nei lo le si rua tiah a ti le ti le check zanga an ka pek. Le ka thih tiang philh awk ṭha lo ma kha. Na ka hei chim duhmi cu mi nih kan cung i an sian te khan a nuam ngai cu mu. Nautin kanmah zong nih cu bantuk midang cungah sian ve khi kan i tim bak lo mi tampi cu. Le cu ruangah miding a simi paohpaoh cu a siangmi an si tiah timi hi a dikmi si. Salm 22 chungah miding timi kong he pehtlai miding pawl cu zeidah an si ti kha a chim i cu a pakhatnak ah Bawipa a ṭihmi an si tiah a ti. Bawipa a ṭihmi. Cucun pahnihnak ah Pathian bia ai lawmmi an si tiah a ti. Pathumnak ah ding tein rian a ṭuanmi khua a khangmi si ti. Palinak ah Bawipa ai bochanmi an si ti cun panganak ah siang tein midang a pe i midang a cawitu hna an si tiah a ti. A hlei in hika zawn timi cu midang kha siang tein a pek hna i sifak kha a ngeihmi kha siang tein a pek hna i a dinnak hi zungzal an hmun tiah a ti. Hi Pathian a chim duhmi si lo, miding pa kong a chim duhmi si. Miding nu kong a chim duhmi si. Cucaah zumtu Pathian miding a simi cu makha tuah bak a hau. Kan sian lo cun kan dinnak hi biahal ding um. Kha tuanbia Job tuanbia kan theih lengmang mi si. Job cu Pathian zong nih Satan zong nih Cathiang zong nih ahopaoh nih a kong relmi nih miding tiah kan timi pa a si. Job midin a sinak hi thil dang ruangah si thil dang ruang zongah a si ko lai natein Job midin a sinak hi tin ka Bible ca nih ṭial ve cu. Job midin a sinak kong sorry. Job kong khi Job a ngan 29 a hme 11 in a hme 16 kangah 16 16 karah Job nih a nunnak kong ti khin a ṭial. Job hi miding pa si ve caah a nunnak kong tin a ṭial. Miding pa simi ka van rel ta hmanh lai. Ka kong a theimi paoh nih ka ṭhatnak lei in an rak chim. A ka hmumi paoh nih ka ṭhatnak tehte ṭha an rak si. Sifakmi bawmh herh in an au tikah ka bawmh hna i chanhtu ngei lomi ngakṭah kha ka chanh hna. A thi dengmangmi nih a thangṭhatmi cu keimah ka rak si i nuhmei lunglawmhnak in hla a saktertu cu keimah ka rak si. Dinnak cu puan bantuk ka ai i biading cu ka caah puan le ludomh bantuk an rak si. Mitcaw hna caah mit ka rak si i ka bei hna caah ke ka rak si. Sifakmi caah an pa ka rak si i khual kha an bia ka rak ngaihpiak hna. Job hi a rum lawng si lo te a rak siang tuk si te. Nuhmei ngakṭah zohtu pa. Khual a dawtu. Bawmh a rak halmi hna zeitik hmanh ah kut lawng in a kirter bal lotu hna pa a si. Cu ruangah cun pei maw Pathian nih miding pa ka sal pa hi tiah tinak si cu. Ca pakhat te ka relmi ah mah le mah miding self righteous tiah timi pawl le Pathian Cathiang nih miding tiah timi an i dannak kong a chimmi ahcun mah le mah miding tiah timi nih cun ka chawva vialte hi keimah kei, keimah kai zuamnak thawngin ka hmuh caah keimah duh ningin keimah duhnak ah ka hman lai. Sifak an si cu cu ruangah kha ruangah khan si tahchun an thathut ruangah an sual ruangah cu ruangah si tiah ti ka hmuh cu keimah kai zuam ruangah ka ti khawh ruangah si tiah timi kha self righteous mah le mah miding ai hmumi. Cathiang a chimmi miding cu a rumnak midang ca sifak ca herhbaumi ca a kut a samhmi pa kha Cathiang nih miding tiah tim pa si. Cu miding le misual kong he pehtlai in pahnih a donghnak van chim ṭhan ka duh. Jesuh Khrih nih Luke caṭialtu pa zong nih sullam ngei te a ṭialmi cu tuanbia pahnih cu Luka thawngṭha 18 ah mirum tlangval pa kong a ṭial i Luka thawngṭha 19 ah Zakia kong a ṭial. An pahnih tein Luke thawngṭha 18 le Luke thawngṭha sorry Luke thawngṭha 18 in 18 in 30 kar le Luke thawngṭha 19 pakhan pakhat kar ah an pahnih kong a ṭial i mirum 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 tlangval pa ti cu miding ah a ruatmi pa si. Jesuh Khrih nih nawlbia vialte na zul maw ka zulh dih ti miding ah a ruat cang cu mu. Nawlbia zulh cu midinnak dinnak sawm ko. Miding ka si tiah ai ti. Jesuh Khrih nih miding taktak si na duh ahcun na ngeihmi vialte va zuar law sifak va pe hna keimah hong ka zul tiah a ti. Mah kha mah le mah miding ngai ti ṭung i a ding taktak lomi. Zakia tu hi midang nih miding ah an ruat lo nain Jesuh Khrih nih miding tiah timi pa si. Zei ruangah Zakia kong introduce van tuah ve cu bantuk um Zakia si mirum a si tiah ti. Le cu Zakia nih a chimmi cu cu Zakia nih a chimmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih a hon ton le cangka mi sifak hna kha ka ngeihmi letli cheuhra cheuli ka pek hna lai i ka batmi hna num ahcun ti silo sile thil si lo ning in an chaw ka lak piak hna um si ahcun a letli in ka cham hna lai tiah an um sual cun ti kha Zakia hi sual kan puh ngai na tein amah cun ka sual te bak lo cu ka deh sual mi hna an um si si ahcun kha zong kha a letli in ka cham hna lai Cun sifak pawl kha ka ngeihmi ka pek hna lai tiah a ti. Cu ruangah Jesuh Khrih nih nihin ah hin hi pa nunnak hi pa inn ah hin khamhnak a tlung ee tiah a ti. Abraham tefa si ee tiah a ti. Mirum pa te ka fim ngai timi pa te kha ka ding ngai a tim pa kha Jesuh Khrih hmai ahcun a ding nai seh lo. Zei ruangah a chawva pe mi a kut a hum kat hna cu. A chawva nih pei maw a nunnak a uk cu. Zakia cu Jesuh Khrih ai ton le cangka in chawva in luatnak a hmu cu. A ngeihmi midang pek dingah ai ready, midang a letli cham dingah ai ready mi pa a si. Cu ruangah Jesuh Khrih mit ahcun mirum pa si loin Zakia tu kha miding a si ti kha chim ka duh. Cu ruangah zumtu ka si a ti, Pathian nih miding ah cohlan cangmi ka si tiah a timi cu kan khir kho lo hrimhrim, khir ngah lo. Cucaah i ruat u ti kan duh hna. Hohmanh nih kan in thei hna lo. Nangmah ti nai theih dihmi si. Na thinlung kutka na theih, na kut na samhmi na theih. Midang caah, zumtu caah, Khrihfabu caah. Miding tiah timi cu, sorry, miding tiah timi cu misiang a si ti kha pathumnak, palinak le donghnak bik ah chim ka duhmi cu ngai si. Misiang kan sinak, midang ca i kan peknak vialte ai tinhmi a hmuitinh cu hmailei ah a ka bawmh ve te lai tinak si lai lo. Vaurawng ah ka min au lai ti si lai lo. Pa Pathian nih sunparnak co seh ti si lai. Amen. Na peknak, na siannak kha midang nih an tinco tikah an hmuh tikah nangmah cungah si loin Bawipa cungah lunglawmhnak an chim lai. Paul nih tim hna cu hleikhatnak zei zeitik caan paoh ah minun siang nan si khawh nakhnga Pathian nih cun a za in an rumter zungzal hna lai i kan sinin an hmuhmi nan laksawng ruangah khan Pathian cu mi tampi nih an lawmh lai. Zeicahtiah nan tuahmi nih hin Pathian mi hna an herhbaunak lawng kha a bawmh si loin Pathian sin i chimmi lunglawmhnak bia tampi zong kha a chuahter. Hi nan tuahmi nih a langhtermi thawng hin toidor tein a bia nan rak ngaih le Khrih thawngṭha nan rak i tlaihnak kongah zumh awk tlak tein nan rak um kha an hmuh tikah Pathian kha an upat lai. Kha zeiruang dah Paul nih a kauh? Zeiruang dah Paul nih kha fundraising kha tuah? Korin Khrihfabu hna zumhnak ah hmai ah kar ka hlang tiah ai timi nan si rualrual in Jesuh Khrih nan zumhnak le hruaitu nawl nan ngeihnak hna thawng hi hi chawva hi van tho u law Jerusalem zumtu harnak a tong hna sin kan hei pek hna lai i cu tikah an tinco tikah Pathian sinah lawmhnak biachimnak a karh lai e tiah ti. Bawipa sinah lawmhnak bia an chim lai. Cun aw Pathian rak zumh taktak ko hi tiah Pathian kha sunparnak an pek lai. Pathian sinah lawmhnak biachim a karhter lai. Pathian sunparnak a pek lai. Cu zumtu hna nih kan peknak kongah le kan siannak kongah kan i fian dingmi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cun Paul nih tang an peh cu a ngaingai ti ahcun a ti. Cuti i a siang kho nan si le a pe kho nan si cu Pathian vel thawngin le inexpressible gift tiah ti chim awk a ṭha lomi langhter awk a ṭha lomi Pathian sinin a rami laksawng a si tiah ti. Cucaah sian nun te hna, pek khawhnak nun te hna hi Bawipa vel a comi hna le Pathian sinin a rami laksawng a tingcomi kan si ti kha chim ka duh. Mah te i zuamnak zong kha si rem lo. Bawipa vel tampi a tingcomi kan si tinak si. Bawipa nih Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan pekmi laksawng a comi kan si tinak si. Curuangah hi sian pekchanhnak kong he a tlang tlangkawm bantuk tein tlawmpal te van chim ka duhmi cu hi kan cawnmi vialte chungin peknak kongah pehtlai in tihin kan, kan, kan lungput seh ti ka duhmi cu zei bantuk zeitik caan paoh ah zei bantuk poah chira chira na pek ah seh thawhlawm na thawh ah seh khua caan na thawh ah seh laili caan na thawh ah seh midang harsa na pek ah seh zeitik caan paoh na thinlung put si awk simi cu siang tein pe peng ti kan duh siang tein Pahnihnak ah lawmhnak le thathawhnak te he pe peng fawn ti kan duh. Lawmhnak le thathawhnak te. Thawhlawm thak lai khan nan tha tho dek maw ka thei lo. Mi nih pekmi co lai ahcun kan tha tho ngai na tein kanmah nih van sanh lai ahcun tha tho ti rua lo eh. Thawh lai zong thathawh bak kan ding si. Maw? Kei zong thawhlawmnak kan khawh ah khan pahnih kai hum i pahnih nan si cah khan thla ka cam Bawipa thawhlawm thawh khawhnak caan ṭha na pek cah kai lawm. Thawh duhnak a ka petu zong nangmah na si, thawh dingmi a ka petu zong Bawipa nangmah na si tiah ka ti peng. Cu ruangah kan pek tikah siannak, lawmhnak, thathawhnak, cun Bawipa sunparnak ca siseh. Capo biatak an chim tawnmi a caan caan ahcun cheukhat cu cheukhat cheukhat min ṭial si tawn i Khrihfa upa pawl nih record lak si tawn i an min an philh sual hna cun cheukhat cheukhat an pe duh ti lo tiah timi an um. Kha bantuk pawl kha Pathian bia kan pemh, Pathian bia kan fian deuh lo caah a si. Pathian nih sunparnak a co ding si ko a si ahcun Khrihfa upa pawl an palh sualmi kha palh sual phung si ve ko cu. Na rian a simi Bawipa nih an pekmi laksawng chung na pekmi kha Bawipa nih sunparnak a co ko ding si ahcun ziah na pek ko lo ti zong kha chim ka duh fawn. Cucun hoi kan thok awk a si. Khrihfabu in thok ding si ko. Bawipa nih peknak ding caan ṭha bik hmunhma ṭha bik an pekmi cu Khrihfabu hi si. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thawng a kan tlanh i tuchun i rami vialte hi Jesuh Khrih khamhnak a co a tingcomi kan si si ahcun Cathiang cun mithiang tiah kan timi kan si. Mithiang. Te ruangah Jesuh Khrih a thiannak hrawmmi kan si caah cu mithiang hna kan i funtomnak Khrihfabu ah pakhatnak kan thawk ding a si. Lam tampi kan on piak. Cheuhra cheukhat um, thawhlawm a um, mission an ti, harsa an ti, mino nih rak kan pe ve kan ti, high school nih rak kan pe ve kan ti. Lam tampi in pek khawh a si. Makha peknak kan thok hmasa ding si. Ruangah Galati a ngan paruk pahra chungah timi cu caan ṭha kan ngeih fate thil ṭha tuah hi kan ṭan peng awk a si ti. A hlei in zumhnak i kan rualchan a ti i Mirang holh in cun household of faith zumhnak i kan chungkhar a simi hna sinah a hlei in kan ṭan awk a si tiah a ti. Curuangah Khrihfabu i peknak i a chambaumi kan si lio i a dangdang i kan ṭhawn ngai si ahcun ruah ngai a hau. Na mithmuh na unau hika cun rian kan ṭuannak le kan i funtomnak hmunhma hmanh i peknak ah kan chambau si ahcun a dang ahcun ruah ngai a hau. Cu ti tikah chawva lawng si lo e caan zong maw caan zong mino pawl zong challenge tuah kan duh hna. Kan Khrihfabu ah Sunday school rian hmanh ṭuan huam lo, mino upa zong ṭuan huam lo i a leng in CYO hna cangial i sau tak ka ṭuan huam te hna khi ruah ngaingai hau. A leng ma ṭuan kha sual maw sual hlah ai ka chim duhmi cu. Natin Khrihfabu ah kan in herh, na thiamnak caan kan herh kan ti huam fawn ṭung lo. A leng i huam fawn. Ka Cathiang nih timi cu na chungkhar ah thok ti si. Hi chim duhmi chungkhar hi Khrihfabu tu ko chim duhmi si. Household of faith Khrihfabu ah. A leng i langh ngai, a leng i ṭuan ngaimi lawh Khrihfabu chungah le hmuh awk um bal lo. Chawva zong, caan zong, pahrang zong, hmurka zong. Atu zong ah pum kan dih lai, kan dih hlan ah tampi nan chuak lai cu. Na hmurka midang te khoi na dam maw ti zong kan in siang lo cu. Thla in campiak ta ning ti zong kan in siang lo cu. A leng ah cun kan vai nuamh khawh ning. Khrihfabu chung cu thongthlak mi kan lo cu. A dih hlan ah ui er kan chuak i a caan caan cun emergency um khawh si ko e hmaan. Na batin zarh chiar te. Ruah ngaingai hau. Zarhchiar te pum dih hlan a chuakmi minung pawl i ruat u ti kan duh hna. Hi na Khrihfabu hi na daw taktak maw? Na caan na pe siang taktak maw? Na hmurka nai siang taktak maw? Na chawva te na siang maw? Kan zapi te hi Khrihfabu kan dawt lo si siah cun hodah daw lai hi Khrihfabu? Na zongah ngaihchiatnak in a ka chim. Na hmai a ṭhumi nu, na hnu ṭhumi pa, na keh na or ṭhumi nu pa kha thaizing kip tu ah appointment nei khomi si. Sizung appointment zong nei khomi si. Thinphang ngai um khomi. Job interview zong nei khomi si. Asiloah a inn ah lawi ṭih ngaimi zong um khawh si. Thiang Thlarau a tingcomi na si. Na caan chikkhat van pe tuah, khoi than campiak tan ti tuah ca. Atu zong tukum ka thokmi ka caan hmangmi paoh pakhat paoh tang tau lo thla kan campiak lai ka ti peng hna. Tuchun zong pakhat ka chimh cia cang. Ur er chuah colh hlah seh. Bia i ruah tau sih. Na dam maw ti tau sih. Kan hmurka siang tu si ca. Thla campiak tu si ca. Cu zumtu kan sinak hmelchunhnak pe ma si cu. Curuangah Khrihfabu cu bantuk um ṭung lo i a leng maw khuami maw a dangdang nan vai nuam deuh si si ahcun Jesuh Khrih hi kan nganh cikcek eh kan nganh cikcek eh sullam a nei lo eh Khrihfabu kan sinak sullam lo cu kan Khrihfabu ka zoh lengmang mah zawn te hi kan chambau i ṭhancho kan herhmi si kan karh chin lengmang i chungkhar sinak a zor chin lengmang dawtnak a zor chin lengmang si ahcun a hnu ahcun hi bia kan pum hi civui zawh i kalmi kan lo cang lai. Silo sile movie theater kal i hika stage cung kai mi paoh hi performance bantuk performer bantuk zoh hna i a dih paoh i lawi mei. Mah kha Cathiang nih a cawnpiakmi Khrihfabu si bal lo. A hmurka ai siangmi, a chawva ai siangmi, a caan ai siangmi, pakhat le pakhat ca ai pakhat le pakhat ca commitment a neimi kha Cathiang nih a kan cahmi a si. Kha dih hnu tu ah kan caan dang, kan chawva dang vialte kha a dang ah kanmah le kan ti khawhnak khua ca maw, peng ca maw, CYO ca maw, i pe i pe lung ko i pe i pe ko si a sual hrimhrim. Sihmanhsehlaw pakhatnak kha hi Khrihfabu in kan thok awk a si ti kha chim ka duh. A donghnak ah ka ṭialmi tete rel rel ta ka duh. Kan Pa Pathian hi a siangmi a si. A fapa ngeihchun a kan pe siangtu a si. Jesuh Khrih zong mirum a si nain kanmah ruangah sifak a cang tiah a ngan pariat chung a hme 22 ah a kan cawnpiak. Kan biakmi Pa Pathian hi a siangmi a si caah Le Pathian a zummi le a Fapa Jesuh Khrih a zulmi nih cun kan nun ah sian nun a langh hrimhrim a herh. Sian ka ti tikah caan, chawva, pahrang, hmurka ai tel dih. Zumtu ai timi nih kan caan, kan hmurka, kan pahrang le thiamnak le kan ngeihchiah le a chawva kan sian lo ahcun hrin ṭhan kan si le si lo i hal kan hau. Sian le sian lo timi hi thinlung put a si. Number a si lo, statistic a si lo. Cucaah siang tein, lunglawm tein, thatho tein le Jesuh Khrih thawngin Pa Pathian sunparnak ca kha vialte hi tuah hna usih law cun Bawipa nih hi Khrihfabu zong hi thlaw chuah lai nangmah pumpak zong thlaw an chuah ko lai ti kha kan i hrawm khawh sih law kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh.